Aprang sinal itu mafan media bitung tum nifan nakar humri niliham longpot akirupi pajir lo kardom sedame alang li Congress district president apen non bokazane li pen kitu abang pu alang li kiningje aputhak alam labang pho stabang pri IMLA atum angbong pen ke mumin hello mane 100% mane 10 gun mane 100 gun melang bupu geningje si elang ningje je do lahai bang ke alang li keningje la son si dolo kape katum tiket gelong lelam bang alang ningje damde setambe sujorong paramen NC lapen tuliram rong hangamen NC kaningje pon inoda MLA afan tiket PGP pe lake party high command atum si kitik pon lake Indian National Congress ta lapen Bharatiya Janata Party ta lake National Party lapen lake ha central along Delhi pensi nituma National Party a president Nitin Nabin pensi laso puthak alambang ke alang si laso tiket ki PG ladang nitum mane XYZ ki pudun pensi laso tiket longji pualam kali stame lake nitum hemar lo alam lo lake BJP ang bong mat fancy tiket PG ma fancy tiket PP ma alang tum ke opposition party people ka phiri ke duke surjorong pharfan people alang phiri je alang fan je tiket PP alang alang dak nang mat hadun aret ke majok afan le pi pustame itung mesena fancy pilo niso terang pi afan son di fuel elong pipon lo ke pipon mohila tum fan khilang pon ka respect ki pipon na join ni sipini kar bianglong congress atum Assam along ki lapen Delhi Rahul Gandhi pensame mohila to fan kangkhon avide pan join ni sipini ani mohila to fan ke tiket pipon pe delogande ke hangdun bang do ke congress atum ta same pini itum BJP pon ke man pengi pipon mohila to fanta nasi itum nisoterang pi fan son tame pipon alang tum kaphere damdo Karbianglong Autonomous Council along langdam lo potang te MLA aprang pen langdam lo potang te dake council ke komasi cheraima la ke MLA non MP non la ke MEC tum si kam klem PG apot si munthi parsiglo bang high command atum matha pamelo asi non du bang kachelar nai ningkan kepta pielo Dr. Numon Mumi na fantame pielo apot si alang kam ke klem apot tan itum chorolo Sami bang high command pen nong surjorong parafan non medical in charge Karbianglong Autonomous Council long do bong fancy pipon lo harongkat tami lason thang si lunsing tero na fan pipon lo lang inut Karbianglong Autonomous Council long IEM PNRD in charge klempon bom alang fancy pilo at laki thang alang bang high command pima survey pen langdam si bang pipon lo congress atumason kali ladaki nas akiru pilo ne high command of fancy akiru pilo state Dilip Sakia president afan akiru pilo Dr. Himonto Biswa Sharma afan akiru pilo itum chief minister afan je itum afan asonson sujorong phar afan asonson tiket ki pipon ki kemat hapon ke athe blangdam lo bonte alang tum ke MOS pini ke ketok kache tok Delhi pen ha isi peace accord ke che tok lam sukali oh Karbia khai afan kapaching thur ponji jutang jupat kapaching thur ponji ke claim ke pon ke misen bana joksi bang arna ma hirzumi dolo la so ki do pada joini si pini tiket long lo pini rat chini lo la so puthaklam ni ke I totally support surjorong phar so puthak asa la chuke hola tu Orang CPM dike atau warga kami penahan opposition turun elain untuk turun, laki election apa yang ancap, election juga datang te lah, klaim klaim datang,
Ina antum tu la sokonang di rather kan pilo laplar. Ala opposition tu makam ke la pule ninje ta la pupo la pule ninje ta la pusik ninje po surjorong parafan tiket pidet na podlo non bang ke opposition dong ninje pilo Christian atau han tiket pipon peda momin ke Christian momin afan tiket pitu det karbia khai fan pipeda BJP dong ke karbi fan ci pipe opposition tu malam lo pini karbi atum karbi fan sik cipi lab lo long podim ta akiru pitha hente ke CPDM dike towar ke la tum ninje po je la hai opposition dum kam kleng la hai ke election aprang po la hai tum kam matha pangchim pudam te la tum ke chicken heart mane la tum development aning hang he pinier ni la so towar CPDM dike towar tum council ke long arjiding pik lo council kacharis congress pen ko an aning kanoni la tum lok sina chari lo sadin ke long pen la tum lok si state along ha central la tum lok si congress government lok si kachari pon lo sami pini CPDM dike towar son son asam mala 3 pen ni tum afan ki pipon congress atumar ni de jongsi la so towar claim de son te pinier ni ningji jok plodi pot lo sami pinier ni Dwar baguria rat aning sam piglo na sin so ning sam pig pena jok sin munir atum ani wang pini BJP lo na che pa odum lo so towar ki long pena jok si non la so na towar si pini dai thor tu ha ke kang dong pen aparang sali arlong chu pen dam chu po nang chekso ha kakujan he la pen dam chu po bijuli atowar pen ha dolomara pen diring kahora itong keno e Golaghat district atowar dam joklo lo numaligo atowar dam nang nilu okay itum shortcut pen sinong nang lepo na so di magala ente lagi amar sai ke claim lo akiru nang pidun tan itu fanda kami claim along ke Congress सरकार itu kita nggak keluar ke sini non alang itu konser kita non itu mereka anonan kita lagi malam dah tu lah sih nang lila so arah tuhan tu pila nang ini yang kecil nili chururo nali la so alam the nili fan nang karju la son alam the ne fan nang pachini pon rada tum la son si kaning je alam the ahok lo politics ke pini do pena bawe ahok alam lo nili power do verji polam da ning je nili MEC high verji puta nili pupe same rad atum ahok pet alidar komat lo halaso ahok pet alidara bangla tum tini tang lo pini MLA alam ke lunsing teron Harakhat LA 15 polling station do itum Harakhat LA 10 polling station do lake Bokazan LA Surjorong Parafat ahok nili nerirat fan than Surjorong Parafat nang tum tini nang ne lunsing teron ahem nang tum tini nang ne kisung ki duk pen seng lo kar jab dunjia bang nili dulu MEC nili dulu Tek an pen sami nili kosonsi nili constituency nili kechelang non ningkan kepo nili setame rada tum ahirzume akang hon arna mahirzume akang hon penajo nili rada tum fan tek an pen ni party dhorom lahai plakle pin pen tek an pen gene cherap dun bomlo aposi alang tuma ningkang sampai na joksi chini lo ahok pet asong japo komadma hala so kamatha pena joksi pini dwar baguria long BJP afan ki kroy tum thurpa je itum BJP afan si vut jok nei pa hai nang ji hala so kamatha pena joksi pini ani dulu dak congress pen ke toy kache toy dun IMLA ke amethang ahem daksidolo dwar baguri pen selang li ta ningkan kep ke tikilo EM ta manlo
alang li PWD man lo education man lo sampai alang li ningkan ke bangbong koson ko puson si klem lo ma rata tum ben kido ke tha koson lo ma rata tum chini tang lo munit ke khola nang kiduk ke plang dhorom jong si ke plak lo pa te rat ke kitya ta nang long nang don de ni li long non nang li long non ma jog long non hala tum ke ili fansi dang ka kha itum jong si alang tum ben ke ching ki ka ching than kang hon jong si tum pilu padang te hala so kang hon itum fan pi thuji sada nang li kang hon pi pe kang hon ta nang thin che palang no dun thu butan te lake nang li fan rat si ni li fan nang parempu rat si ni fan nang reject pu sana pini arnam akang hon pen pini an ke rat BJP along si dolang itum kam claim rap petla ni pogali itum si kam claim rap petla itum BJP itum si non take on pen development one bomb lang kalima kalang apot si ni ke kaita arnam afan kachardom la hello dwarbaguri arat atum ansu se kapaching tur pon thekji afan ke claim ge dam long kaita ni ke arnama rideng chu hanglo klemra pet nang dura pet nang ansu se paprang pon thengji afan nili workers atu fan nili pukata banga kaprek a party fan ingnek choiri banga party afan nang hijimri banga party afan juno tap juno pru alam ningjeri toktabri nitum sorsar se pin mena itum hai bomlu nili ke kaita nili workers atum afan go back polam ningji sita pinier ni the congress of workers atum fan theklong slogan nang hangi Richard Tokbi go back BJP go back congress atum meeting ke dam pini ke dam de sarklang si hang pon ekdom ase ke thik ase ni pulo atum fan sar atum nang hang la hai ekdom jume junu ni pulo don't do it kemri lang tu bang papunang paningjena itum kang hon pidun thuna mornisia ning chiru chupen itum long bang thuji hala bang si itum yakinang sot lapen itum ke revenge ke nai konar lo hala election of khut 9th April ni hala pidong mirarjan long vote ke jok pen ongdung of vote pen ke chepa hello la tum ni tuma revenge masih bang go back nang pulo nang tung la so puta ka ko ningje dun ri la son ke ningje dun podam te itum ke chok che ke thek the pu nang mandet pu aposi itum ke project pen che pa prek dun nang ji hala tum ke kabuji je posi Richard Tokbi go back pun paning je na la pen si vote election hai pode paning je na pini Dr. Tuliram rong fan lok ki jong lok aniwang congress pen district congress pen ciri si vice president general secretary angdon ciri si Dr. Tuliram rong halong idun loke adiwang kang tona ki kopi lo ali ente kopi lo kali ya photo odong keningze pini kopi lo ali aniwang itungge reply pipe pin si bangke aniwang Congress pen resignation ki chipi si district mohila congress pen ke chiri si youth congress pen ke chiri si vice president pen ke chiri si general secretary pen chiri si Dr. Tuliam rong hangan thengnu hadak si ni tu fanta me BJP nang ponun pu hadak si chingki ke che thandam pen non joined andi wang ke join people mithang jong si order dun mimilu ponte muni da tum nang dun de bang afan jong je ko ime thang chema thana la e conduct ko son lo e order dur ko son lo bang afan pu dang ne la hai ke bang rat nang chini pa me la hai lam ke itum che than nang ne itum ke claim ke me lam itum me thang che than nang ne bang rat chini itum khai no kam ningje re nang ne bang nang chini ake me akai no rat atum nong e pang thek tang lo lule nong ke rat tu aposi lahai ke alang tum kaning je tap ong BJP long bang ong magalima lasi ni mutilo mathalo ni tum ke sorsar se pin ban che pahai lo tang te lasi ke milo lai tum kang hon pi bom na
ha itum alang tum fan kata welcome bangli pichuna go back po bangli welcome to bang itum a party fan ka welcome to bang kang botanga mere saksi ne kiri kang botanga mere saksi kiri 99 na mere sakini long dotang lo hala ejoning bodera mere sakfasi ni li kiri lo jate je la ta ing bodun na ingting kugna pu kathang long wango ni tum BJP tum long kathang long lo sidu development long sidu wango ni tum long hala hello ni li ka ta ke pil oh peacefully pen itum election padam na hala bang party tum na ninje nang stream dong lai pu hala nang nu aden sibiri pu sinili workers atum fan ka chethan ka ta ka chethan ka chimung na pu hello hello nil not longing kora po polling station itum concentrate lo chugidang tang MAC election akut ni long in kora thomula sutke 22 aningkan 2022 aningkan ni BJP pen ticket ke long cheng aningkan duar baguri BJP fan jog jai po ali long in kora thomni li haider aprange ke pache thang la son mati duar baguri ke BJP fan ning dog de posipu jadan ni Richard Tokbi nigli pudum phul arjan masi nili thulo lo in kora ke thom nili hai der putante non ke bang ji ke pilo 25 polling station do ning ke thepen confidence do ni tum hai beg ji ongdung pen se hai ji long ke in kora phota ni tum hai po confirm la ke ni tum methang asar assessment che claim lo survey che claim lo ni tum ahok pe dalam lo ni tum ningkan arjon ke tap che por hi lo pass po non duke with good percentage. Election apor ke cipat tip tap ke dopik po. Sapini surjorong phar asonson nile puithuji ke khainok be pusi nile puthuji. Pini alang tumasonson pena joine avi phik kichipi. Not only surjorong phar UPDS KPLT KNLF ha PGCK penceng lo bang amethang ale fanle tum kam naso akam ahile ki otkali khaya fan pini surjorong phara sonson alangli tum jongsi peace agreement a phi bang tu the putangte nen MOS alang tum ke sign pen joni si tum lo ongdunga departments tami nang lepo naso joni si itum seat same MAC seat same 44 seat nang lepo once 125 implementation tang si tang lup tang te lai ke non apor kipudun tot alang ahem along hele nang ke ap pini ke ap hala so apor people si hele ke ap ma kadoko be ahem ke ap igen te congress leader da doglo hewla su sa me congress leader kadoko be ahem bang ap igen te dang bang pupi igen te mane people upon them methang pini ke churi dun dokok tahai mene order dur pini pina kaning je dun ke chok che dokok tahai mene jongsi ilile mesen te bang mission ji lage thangala mabe lage seda non son personnel ala election apor khud sujorong parfang ning je la hai lam pensi ave bang bongo ke pon man kening je tap sujorong para sona fangi kerema ticket kipi poke BJP edung kerema ticket ki people nitum si power edukhe Dilgi si nitum dia government ke Manmohan Singh le prime minister eman gali ke nonda itu prime minister ke Narendra Modi ke itu chief minister ke Himanta Biswa Sharma ke ente Assam along ke lapen itu Karbi Anglong ke Dr. Tuliram Rohansi itu CM ke Congress kali ke nitum pilih kira mati tiket lagi pilih BJP le bang BJP pan lu person de non Delhi along along itu non NDA government sulai lelo lapan lulu pone latest lo election la amo Bihar lo Congress atum bangkon do MLA bang truck wet bolero gari je thap de bang truck sian gitu sumo gari pone bang kepan je thap me latung bang truck wet IMLA bolero jo na kijang da bang truck pone $80
bahini aku cetap dumela mathapameno Bihar election ho lake latest lo MP election ke MP ke ong na ke Uttar Pradesh lapen Bihar helo ine dapen MP hailama Congress tu hai he next hai lo next time NDA government si wang bagi ache Uttar Pradesh next election po Uttar Pradesh ta BJP si wangi na ke jindagi Congress atum another 5-10 years ke chonghong bom lake ni pudagi lake clearly pulo lake BJP lahai frustrated pen tahai polar amasi ninge chithi aveda tahai po kapiri pen joni si surjo fan lason si ninge tap ninge put hai po surjo adhi sige surjo rong par pen alang chelang rap pe Congress jura pe gut ke ne surjo rong par si megulo pusi alang tum kam claim rap pe lo kente hai kalima kala ha surjo rong par alang pen kam claim rap pe lo ne hola suke mese non BJP long bang thujui lo surjorong par MLA tiket dulu alang li pen kecida nungme surjorong par kelason pudigije ki kupilo ali itu di bangpan nijere ralebi bangpan sorsara ralebi nitum sorsar sepin ben cepa hai bompu sorsar sepin ben nitum haji aku ni pudangji bokajan eli nitum ongdung abutan se haji tapi sir last question lo mane IPHLC atum ke kitche ke beavut nang me nang ni kusitu nang ke Congress along elan ke ada kitche ke beavut do nang ni kitche ke beaso vut nang ni la bange ala tum slogan kata hangpon kong lo la penala tum ke kata la son si gaman thapon lo kitche ke beaso atum afan APHLC atum ke avuting than lab danji pukaman thapen join sala tum ke APHLC da ke sing thai po alang tuma party ko pima ke claim ke dam lam bang ni je dam u itu testament nang lin nang thana pose nakar juo pose ni lin je podon bang ke APHLC atum ta they have now ni I feel Congress a president ban la APHLC a president tung last fight lo bon ni mathake ate APHLC a chip talata its factor dutang lo arta polam dulang physically mentally afan alang ni fan la sorta with me last fight APHLC atum afan avokas atum afan ahok pet khai afan kamatha tum haladan MEC ki thuji atum kangthung atum du ha tum ke non ke a future available son si ni thenglo Congress pen alliance du kok pen a phike ni ke matha dei chok dat ni chok chisa nang tungles munthi non muge people lo putang te athe alang tung ke ningje ver alam bang ke noi kiche ke beso ke wan ching ke Congress ke ban Bangladesh man tum si vote bank ke wan ilo Assam long ke hala suhut Karbiang long ta hala sut Congress do boma hut sipini la tum si wan lo BJP ke new party non herla etum ke central long ke non si 15 years fan running la 13 years 12 years vela non plus lo Assam long ke 10 bosor vela Karbiang long ke non si running la 10 years of fan la ke sob ta chini lo de kiche ke bia so komat lo ke ban papra Congress ke ban papra hala tum avut beng afan pini PJR kes ka doga beninje nane kes ke ban la haya tum afan kiche ke be so ke ban ke Congress si ban lo pini ni APHLC tum chini pa me satha hala kiche be ke be so tum pensi ke chelang tu Congress tum ko malo pati lungi pusi ni ke ninje hala lungi tum chi tum pensi ke chelang tu rape pini ke ndalan tum ke kan thok tang these choyo APHLC tum ke la so join si pini la tum alliance ke dota la tumang bong kache tonte APHLC tum kache tonte joksi pini APHLC tum ani wang BJP lo nang join lo matha pa me tha munthi pa me tha APHLC ang bong la tum bang kache tonte join si pini sarkiri rong pha harogha dalung da thut lo rong khang long da thut lo kalima kala people loge thur halan tumke kiche ke BSO pen ke ni tumke compromise me la sila tumke embrek dang people po ani share Rahul Gandhi nije lo hemprek
244A ni nang tumafan nang implement po. Jong si power bang lutang ti. Kalima kala. A power da bang na la. Lagi MP election kali. MLA election long ke lagi ha state long assembly long lagi cetanya alam ke claim ponji akam ke pacun ponji apod kali lagi 244A ke. Same as it is dengan ninje dambang ke la puhelo. Ala antum kaning je CPDM di ke hala surpa de Congress din sigi pacun nang po. Laki SDC atum taning je po he. CPDM di ke atau war ke claim apot komat sige claim ma. Komada government Assam mala 3 Congress government manon. Himonto Biswa Sarma Singh nitan chief minister. Joglu le radatum. Nikalang reset ma po he. Joglu tu mula. Kining je tuta. Alam meninggikan tapi kita tenang kan kabian mengarah tu mangke ani ngarong cipi lo longwet ko kita mi labanso kan aku lang dam pula tu kongres leader tu si resolution cipi la labanso tu kan ni tu lah right lo na point lo na epu Congress resignation aniva pubang ke hampre government pensi kone politics ke pathui lo latum Rahul Gandhi fan hanjang lang sulong paningje bor ilo lasti 1244 puluh di 1244 puluh magali magala sopta arjulong prong lo ke 244A puninje dim ke 1244A puninje rong lo ke di magali ma people lo ponte alang ke idea wait ho chini tang ho laso puta kalam ke aprang Congress government do bom hut UPA government do bom hut Prime Minister Congress government ahu Delhi Charibam Manmohan Singh ahut Assam along Turun Gogoi Chief Minister Dobam ahut Dak Council a Congress a government Dobam ahut District Congress a Presidency Karjulo hula suta non MLA abang si kar kithodunji bang Bokazan LA bang si Karjudun thulo Congress hala su Dobam ahut hula so apor ahut Congress Council Dobam ahut si Karjulo Rahul Gandhi afan hemprek apu thak 244A alam arjulo nige chini ne pusi Rahul Gandhi ke thak non da na tum ridam te longi ke la so apu thak alam media tum fanang ni tum chuni rilo langdam tha puge hemprek alam ni je pu bangke ame thang a district Congress committee Karbi Anglong District Congress Committee Presiden long RVRA munitum resignation kicipi lok langdamon kicengsi Chandan Patikar Vice President Bengali Samaj all Karbi Anglong long Congress along alang ke in charge lo chairman lo nepini la sonsi cipu lapen former town committee Bokazan a chairman lo alang ke former chairman lo alang ke Chandan Patikar ke dag dai thorlong bang si relia hu si alang li ke BJP lo na join dun lo alang ke ka nomination ke file na ke duna bang lo laki Congress a president along la pen Bokazan LA a president along ha dipu along nomination file dun dead lang bang nini ni thaw phi chi resign lo wang ji lo son tha thak si Huklesor be alang long ke cherab dun ke to ke lang pencheng long lo general secretary administration thulang ake hoi lo lake oh chiri bublo mondol terang pini vice president la ta chiri bublo to la chiri lo ako ke chiri do lang arlo somar injir marlia tum muhila district a president Purnima Teron pida chiri dun bublo ninge the vedelo landa kalilang town mondol congress enjoy tisuk penela ta chiri dun ju dupik lang ke iri dun aba lason si mane people lo ka ninge che ame thang si ke same way a district congress a president of si alang si pi appointment atum si chiri tikang la ponde ko pi si ningi the dulang mate yang pare congress lo apelo
Ningi tesi avesi bang kaciri tikang lo. Guwahati Dispur long nang langpame no. Halada ke sujong do bom IMP. Ningkan ke thom do lang. Former Congress President. Congress a President ke jabang putum son si state along ne ke resign si BJP long dun sinong ke MLA ki thu. Putante manghu me melo. Mane people lo ning ke che avelo. Asam akono ne phong BJP high vek la people lo putante BJP etum ke claim ke dam me pik hangjang pula ke rat chini ki dukela ka tum chini kadok ove chini la sojoine sipini Dr. Himonto Biswa Sharma Chief Minister Manvekji la pen Difu LA Bokazan LA Rongkhang LA Haurghat LA la pen Amri LA BJP pen ke toidun abang fu an ke la ke ong dung avut pen haiji la pen Dr. Tuliram Ronghang ke CM Karbenglong Autonomous Council non Rongkhang MLA ke lage huge margin ong dung avut pen si record si lake haiji ni lage pudak lo ni pini pudak lo ako Congress a President pen District Congress a President pen puhai putan de punot Tuliram Ronghang remdeji puhai pute punot ni garanti pinji lagi nili political career pen si ni resign ji jongsi Dr. Tuliram Ronghang rem lo padang te long pho ta ni tum BJP e tum rem dar lo padang te ni masih political career pen si ni resignation TPG ia mali MSc pen si resign ji ni lapuan si confidence do asam gi lake confirm lo clean sweep pen si tum haji Sampai sa adora bandoi long tuling ko ra kodo bandoi long kami datum pinangan cetam lo lambang kenal tu na ajuman ni nang reply tu nang kok po he amethang ahem atik kubolong jong chi sapap he ha kalima kalang kaita talaing kirhet dak pen sikitur pon jiabang amethang ahem arong pen jong si ke hai avut chipa onglong thekte pote 6 constituency do da nilip do Diopani do Surupothar do Bokazan do Borjan do hala tum fan ko pilo lang e thanam thekpo hala tum ko pilo reply ki people ko pilo la tum fan ke than po hala tum apu nang methang constituency chelang tha rong nang methang constituency long amethang ai hem long kaita talaing kirkla ha pendel isiawe munit tum to amethang ai ave delo Bokazan Diopani campaign gidam lo amethanga muni de tumke da mondola tumke do mati la tu ni tum BJP muni tu gidam de lo ni tum BJP muni tu gidam de lang ni hem ke seta hala Congress la pen APSLC tum thur ki thur ji ke alliance ke duya tumke alang hem ke daming tum mati magali mala election na poll le jong si ahem dam long le ahem dam thek dam long le bon de mantu lo ke haider ban phi ko na lo ke dam long la kalima kalang to dang than tha hola kabi de da tum ke ahem long lang enjoy ki ju namia fan muni tu maning hang tangka maha fan der le muni tu ngida mali kaching ki ke che than nam ni fan da bang ning hang do tu selme ahem long lang nang li si ning je de in kir klak puni li chi ne ahem in kir klak ni in kir klak ni ke chau ju dun de la bang ke setalang li ke rong bong khat amat sia mithang ahem do lo ta la mari het pen munira tu fan ka welcome abi bon la ke ni ke chin de lo la ke dor bo gori rat ko son se lang li fan vut jok la ande ku pu pen lo vut ke jok pong la lo lam bang ke dak 10 polling station do ndi la tum ko son lo ningi the ko ma fan lo do po nong la tum ma fan ke ko son lo ke ha magalima amethang avokar sa tumke manghumang halu alam bangke api po videra son lu aparti lo di usumar jang re son cheplang ner lu alang tum kwano ni ningi the aningi cheparong de
Karbi Anglong District Congress Committee President ke kelong Duar Baguri pen se kelong pu Duar Baguri ke ra ke kroy inun bahini Congress atum gido tumta leader se avilo he non dang Duar Baguri ke setelah inun bahini gido tumta kwala ni aning ke ceparo pini ahem in kirkla bodam de gopulon de all labang ke inura MLA jongsi ahem kirkla bonde nilige MLA da kali di thuri bang da kali seta pinyer ni kata ni liham get ni puak ke kata ing puak ni liham ke nikle MLA candidate kali surjorong phar MLA candidate seta da MLA ateng si muni to tumbang bomlo chingki bomlo la sonsi chingki chi thanun bomlo rong asor tum phan jongsi chingki chi thanun de ko sonsi bangkang honang pipu mati lang e joju namlong le pone gupulo di mangalima nang li nang karju posini li nang reply jote kata ninjing tungte Chena nang le puling ke dai thod ke dai karang no dai thod of the Congress kunang ke kami ni statement endam lo da ke ni le 65 for ji idam tam ne MP utami hai no tami hai dekhi situ sa nang ni thang puling han tu Usuma Rafan exam toy dun tha class 10 exam ki toy dum HSLC exam ki toy la tong fan arju tha nang supo wono ni supo no arju tha pas dis papa pui Usuma Rafan arju tha exam ke tong dun lo pone pas misen pui kita da ni fail ji puni ji kita da fail ji puni ji alang tum homework ni ke chiklem kle akam ni ke chiklem kle dai thorlong a congress atu aprang na tunge kada mathalo MEC election ta dai thor ke dapage congress haipu aprang na ninjelu BJP haipu phula suta nili rong mesin de hola suta MEC na mandelo ni dai thor polling station me se hai ke aprang kali makala sob ta chini lage o MEC ho dak remma arjunon gadoko mi fan MP election assessment belek MLA election assessment belek MEC belek sameno nem MLA same ongdung a vote pensi tum hai a hok pe lam si chuki dam tang ende MP election akun Duar Baguri ni lip suru pothar itum kar biarong age remla sa ke nang ke man ge man lo Omar Singh Tisubo BJP pen ke toyduna a candidate MP candidate kente di kalima kala jay gathar galimati ha joyram ingle galimati de kopilo ne congress atum ninge thedam dolang ave la inut bani leader ke lage ninje ke la pumo pe ne puson si ke fail ke muni tum ke ita aning hang himati la so posi ni ke matha tingke dai tholong una le la tum chiting seta una le kuni puisa me overall 25 mopen ni pudet na people dai thol ke include lo 25 polling station puning je da pike dai thol include lo la ke include lo dai thol polling station kapre kali lo aram se high poll itum high ama Kristo ya lo sarjan dikok ben himonto lepen tuliram bahaya kaum siya ni apa tu dikok ben binaan alam pardon tapi nang mungkin tum caption kita ben dang lo binaan viral sudahkan ni lain ini em akhir berkilo lake itum BJP a party penle ke opon kali lake mane sojong interest pensi ke opon mane siam afan aning ke dok pen ke klempon kamatha Himonto Biswa Sharma afan kamatha aning ke dok atum lasu kamatha pen joksi hala sojong mane tumsi ke klempon lake mane interest party along pencil decision ke en pen le la pen dadak BJP district East Karbi Anglong pen le la hai akam ke klempon takali nilita la so lam the bangke chini runde alam the bangke non along la tum klem lo ilong ni adim la son ke klem thegun lo samai dai thornang li tum theklong le la so puthak la dolomora long la da klem dam ta hai lo same arnam kardom ge ardom pi bange ardom pi me alake arnam kardom ge malonga majok arnam ardom lo thangala mobi hala catching hon pe na join si hala so a photo
aning ke dok ong amat si la cross along ke pa bon pon la son du tai la ke mani individual atum ke claim pon la ke ni tum pen kali la ke ni tum party hoi pen lagi ot pon kali la ke party hoi pen lagi claim kali la dokon English kami picture odong atau star odong ko korabong berarti penang tuliran orang tang kami itu kan deh kan joy deh la sokut ha dokon English itu la sokut ha nang pilo lamoi ya Congress President kaita Dr. Tuliram rong ha fan kaningje do horam bongotan pen awewe kapre kalam pen alang kaita kaningje ka sorsa ka morsa alag hor ha ke zun Dr. Tuliram rong hang jongsi bang akhia da dulu ponte bang chinam pen jun po ndake kopi alam se kaningje jin di dorkar dola tarapung borpung rada tong ngolong horabong pontan foto pengi pon pengi vudlong i nalitung kecepa haya polisi a sistem along bangsi strategi bangsi planning bangsi kongres pen kecepa haya bangsi hala bangsi nantung munci si bathasi kemnai hala ka sorsar morsar pen lok Dr. Tuliram rong hangpan anjong non an putot non ahem meke kai punot bang ani bang si bang BJP along si na chepa ogdun hala ni social media long si thek long dei hala inuralo sodo pini urfi bone pini pena karbing long urfi pu social media long karbi hemme kai tikang nang pusiki pu la sordo so pini ke BJP long sinai join dun tu kalima kala Dr. Tuliram rong hangke kadia bang fuguson si ni ke matha theklong lo alang ahem mikai dat abang piatum abang putum afan kadia pena join ne si pini munir tumalang long dodun lo rat dodun lo hala horbong horki order tum horki junje tum aning koan mene chini mante rat fan ko aning kon ma chini mante bang rat ke chini kang honalam chini hala so ka chini pena joksi hala so pi ki chop che pu chini si ako Dr. Tuliram rong hanglong damsi chikubir damsi nili chok chi derlo la se ako Bharatiya Janata Party long na che pogdun thupo halake deng banga pu Dr. Tuliram rohang ke arnam nitung ngalang ke Christian atum pen ke pudam lo ponde la tum ke president Congress president Christian lo kadia thek naiya bang lo ke bang fan ki putot naiya bang ali kaning jet bang ali halake arnam lam chi ne bang lonta bang kadia bang thek thuguna ke bang fan ahem read me kaidera phanda bang kadia thul kang honda la sigi kipithe kachipa bidala sigi chipithe la pulan nam te langdamon si la hai pen si nang alang li fan ke paddown ji hala khem ke chiki malam man sigi paddown hala swarni dam tang lo non ke muni la tum non new generation tum ke chi chok thang pen aning hang ke muni tum lam dog lam thu kang hon pen si muni da tum aning ke hang aning kang sam bang fan kang ton lok ke laki leader bogali bang fan ka sorsar lok ke leader kali laki boss pulol tangi leader kali leader dong ke aprang dam si ja pa meji klem pa meji sedame nong ke bang fan ke toy kipu ke ningje la tungi leader kali Dr. Tuliram rohang ke lason ke bang amen enkok pen ningje je pinier nita lapen nitum ahin pen sami paningje long le nitum akolik seta hala amuka fan ke ningje ke nitum da theke lake nitum fan dang nang paching pulong dino nitum da chini lo nang li background e nitum nang pu nang nelo a background nang pu nitum pu pelo la ge politics long lapan
kita era politics ke itung ke patu itung te posi personal ke tek dam re ki pudam ta bar ke nang methang a conduct chama thadena la methang a behavior chama thadena la ansi bang afan puni rimun so isi ke bang phat ke jong pli ke methang a ri deng se ke jong so posi la ke kanije ke la ke la pen hola ke chepa hai football ke patu ji ke pahai goal ke piya strategy bang si patu nei planning nei non ka lang li ke president in welu vice president na we general secretary da we bol pachon bang da we no ge ko pusi ni le alang goal ke pidam po non ko pulo goal ke pidam po football goal ke patu dam po la vice president pu avelo bai ni vice president da velo general secretary tum da we pin lo mahila congress tum district president da velo Koma lo ente la tunga fan ke cerap donji bol ke pi inuet pen gol pidam tek pe hai non une laki na posi alang leadership ki me join lo bon pinier ni ne pupe me hingno sta rat si ni lo ke dun bang ve lo kente non na me thang ke appointment ki pi district congress pe me thang president pi ve ka tumsi ka tang lab lo pente yang pare chi ne lo si ington ong afuto en ong Horizona dorso ong pata apiong itum Dr. Tuliram long bang ong. Horalam ni ningje na. Hor ke Christian na tum sike selam ke Amerika horang si kalimagala. Di Christian na tum si hor ke selam lagi karbiaron barim tulang hong hari tulang. Kalau tu hor ben si asoko ben si hor si panglek dagi am hang tek ben si ki chehut hor si en. Ha kalimagala hor ke juna la hula thwa pilo pure ji am thang jun ji de choklo ke banghan ju puduna re nang nelo hor ok pen le da ke na politics ke pathu ke dorkar hobe ke kalimagala rat ke bang hula ke nang li fan futam pipe hala nang tum na strategy ya bang si chama thang na pok koson si planning kuri si itum BJP phana pare ni fan hula so abang le a technique bol got tool ji kunat pen ma hula bang si munthi na po matha na po ni matha tingla po hor pen lo ke koni election hai lagi election hai hor open la ka ki putap ki pupru pang hai Sala bukan candidate JP pen sorong pa panti ke kira tiket si cewano alang ke song ke dotam ala sohut alang ahem long deliver kit out ben la check capture tulang ko an pata ke khang do na bang si non ke tiket ke lo ke lagi dak bukan jana rap ke lagi pan good ke jo ke ban ke abedu khang ini Karbiang long arat east west long po ILAC do ngapen half long tami itum do long trok MP ke overall ke long trok ILAC si do lo apo si long trok tami LAC ta half long pen itum BJP si hai apen nili kipudam ji pubangke Congress adina khut kichi chu keche that pen cheng lo communal class pen cheng lo karbi dimasa pen cheng lo karbi khasi pen cheng lo la pen itum karbi pen kuki pen cheng lo karbi pen rengma pen cheng lo na tum theglong di communal class ke congress period of sido la pen militancy a problem pulpo mate halasur agundugul Congress a government hut ong nail saminon BJP a sarkar bangdet pen kyalang to fan kaching ki kache than pen a joksi pinier ni mon samwan det pen ke itung theglong lo MOS 1 2 do theglong lo nang tum chini lo pinier ni ke karbiang long monsan ge do long pen si development kam campaign long lo lage mat pen lo pen BJP a party pen a jok asi peace, unity and development. Afan itu mathapu. Perante BJP arat doan, BJP fan ke kroy arat doan. Atum sami munthi parsik nang pol apen kaprek a parti Congress APSLC tum tam munthi si BJP afan a candidate afan si vote pi pen pahai si itum ansu se paprang pon thekji ke claim pon thekji afan ansu se pating thur pon thekji afan itum claim pon gi afan bang itum matha pon
Nah nili hin pen ke chuning ri Karbi Anglong arat do anafat.